Lupa like dan komen, komen. Salah, salah. Ulang dulu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan lupa like, komen, dan subscribe PPK Channel. Beko anjiang ah. Beko. Oh, beko anjiang tu. Oh. Ah, ambiak kami je lah. Tu konak. Makan malam deh. Konyang dia lah. Lah anjiang tu. Ah. Ini sana senang. Di mana-mana hatiku senang. Di rumah senang. Lah, oh. Motiak dek ko makan aia, jawi dak miliah, payah dak payah makan aia. Ha, wah. Den dak omo jawi makan sumbek tu muncuang baliak tu. Sini senang, mana senang. Ari angek ari ini. Parah angek ini dek. Ah, ni golak nak baca dulu. Golak-golak je di sini senang, di mana senang, mana-mana hatiku senang. Barilah lalu, Yang. Tenang golakan. Ini golak nak baca. Dia nang ko angkik gapo den ko. Ayo golak nak lele baca. Ini golak nak baca. Nanti dah ngolah dua sekali ni dia nak baca. Nah. Oi, nang ni. Matiang lah. Mambiak kami den. Yang ka bajamu den. Jawi-jawi den yang konyang harus sana yang. Mang makanang deh. Pulang kena, ketenjuang den lewat. Tu je. Obat yang apa ni yang aja? Punya mak kampung aku jual ni. Aku rajin-rajin sekolah, boleh tu lah. Jawi ke jawi, jawi ke jawi. Kau ni lah jemput jawi lah ni. Sekolah nak sudah-sudah itu ah. Boleh leh, orang sini leh. Ah, ah, ah. Mana-mana hatiku tenang. Eh, bariang. Ah. Ayo. Mana mani? Mana, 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 mana ini? Ayang ngek den digolakan, jarami den dikucau-kacau dek urang gilo. Eh, ilah Tuhan Allah nan kayo, den bak deko-deko bono nasi den, ya Allah. Eh, bukak den tigo di kampuang lai. Ndak, ndak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana? Balik. Yo, ko modeko, Mak, yo dak tolok dek barai tigo di kampuang lai, Mak. Baliak tu, Nak. Nan partamo yo, Mak, dak. Awak tadi maambiak jarami untuak makan jawi awak, Mak. Iyo tu, Mak. Digolak nak dek kawan-kawan, Mak. Tu yang kaduo, Mak, dak. Lah sudah awak ambiak jarami, dak dikasado. Diserak-serak lo dek urang gilo, Mak. Yo, dak ciek-ciek parasaian suaro, Mak. Dak tolok dek barai tingga di kampuang raso, Mak. Yo pengen marantau raso, Mak. Tu ka ma lai? Yo ko dak baambiak jarami ni, dak makan jawi awak lah. Yo kan itulah, Mak, tapi urang kampuang ko gilo digolak nan juo, Mak. Ako juo awak digolak nan juo urang, Mak. Ah, golaknyo baliak. Baa awak ka manggolak ni, Mak? Awak ko juo emang itu untuak bagi makan jawi, Mak. Sakik palo awak, Mak. Yo, awak raso yo mungkin awak pengen marantau, Mak, kok lai ado untuang awak di rantau tu. Tu ka ma marantau? Ka Bukittinggi nyo, Pak. Iyolah, korek tiang deh, deh. Bakorek-koreknyo kini daripado di kampuang, apo pun kojo dikakok digolak ajo dek urangnyo, Mak. Tu apo manang kini? Yo, mungkin yo barai yo marantau yo, Mak. Ah, ngecek lah ka Pak, wah, yo Pak lah. Pak, awak yo mungkin pai marantau deh, Pak. Tak tolok awak di kampuang raso, Pak. Ah, bapikia-pikia manang. Labiah pikia awak raso, Pak, kok, Mak, kok seandainyo lai ado untuang awak di rantau, Mak, ah. Yo nak barubah lah batang nan tarandam, Mak. Yo, kok model tu kecek ang nak bagai lah. Nyo harus pikia lo, di rantau deh, dak salamaik di kampuang nah. Iyo, Mak. Di kampuang, yo. Tu ajo dah, dah, dah. Nyo anak ka marantau je. Iyo, iduik di rantau lah samo iduik di kampuang, anak. Siko ajo bisa makan, di situ alun tantu ang bisa makan lah. Keluarga awak dak dulu situ dah masalah. Yo, ka ma marantau tu, Mak? Awak marantau mungkin yo ka Bukittinggi, yo. Tu lah ado bayangan bajua tu. Alun ado nampak lai, Mak. Daripado awak iduik di kampuang, yo, Mak, dek tu, ah. Golak nan urang, apo juo digolak, padahal itu halal, yo, Mak, dak? Dak ado kojo, Mak. Yo ko kini apak tu piti lah. Dak, Mak, ko sudah pagi, so, insya Allah kami ko. Dak ado, Pak, lai ado piti saketek tu, ongkos pai lai ado. Tu lah pakai banyak tiang nak pai deh. Iyo, lah pakai tiang, Mak. Ayolah, kalau begitu, yo, elok je lah. Yo, susu, doa-doa tu, Mak. Oke, baik. Oh, awak pai dulu, Pak. Oke, saya pulang dengan tahu. Ah, dia. Sampai dulu, eh. Ah. Dek untuang jo parasaian, rilahkan denai bajalan. Kama ka pai marantau ang tu? Pai marantau Bukik. Bukik Tinggi? Yo. Ah, tingga di Tanjung Ulak. Bukik. Bukik Tinggi. Yo. Marantau, nak jan marantau. Ka pai marantau, ah, dah dulu lagi, dah dulu lah, yo. Marantau. Iyo tu, ka pai ka Bukik. Iyo, jan ka pai, yo. Karena yo tu, urang ka marantau Bukik, yo. Eh, kalau tiga, banyak, 30. 30 ah. Eh, piti 25, ndak bisa pakai piti 5.000 lah. Ado piti kini lah, ha, rokok agiah. 5.000 lah awak pakai pitinyo, 5.000 nyo, ndak sampai piti ko, ha, rokok agiah. Ha, ha. Tapi mosik sado, ha. Ndak sampai aku kik dan naik warari, tiak 25.000 nyo. Ha, ha, laku kalua kain. Ndak rokok lah mintak satangah. To party people in the area. Jangan lupa like, share, dan komen. Malang City Producer. YouTube PPK Channel, yo. Wax. Jangan lupa like dan subscribe PPK Channel.